Hakhe norok o jaga mangpili nuk tongmani chaksasa sohor building kotor kotor. Omo wngkha USA America ni California o. Belai khe kotor khe bolong khangkha a jaga o 7 January ni simi. At least a jaga borok thwimani 10 jon thwikha hwnwi langma chokha hwnwi chwng sai mankha. O California wngkha kaisa America ni gwnang haste hwnwi sinijago. Twma hwnmale je o America ni Hollywood film rok swlamjakmani jotono o jaga o. Chini yang India ni Mumbai hai hwnwi sawi mano omono. Mumbai ni sapheno gwnang jaga twma hwnmale o jaga o swngcharni jotoni se gwnang tai chini yang Bollywood ni jotoni se gwnang rokni bo a jaga o nok tongo. Hakhe swngcharni jotoni se film khlainani kotor Hollywood bo a jaga o no. Hakhe belai kheno kirima singsa khe California ni Los Angeles rok jotono khamwi thangbaikha. More than 20,000 acre jaga khamkha. Haiya khe 2 miles. Belai kheno kirima singsa khe khamkha je nok dam dam tongmani amo sudui khamwi thangbaikha. Bo jaga khamkha naidi California ni. Omo wngkha climate change ni bagwi amtwi khe khamo hwnwi chwng koktwmani bisingtwi rok sajagwi tongbaio. Hakhe o climate change ni twmani bagwi wng hwnkha khe norok jotono saimano je develop country jaga rok hwnkha khe a jaga o greenhouse gases ni bagwi belai khe tungmari bangwi rok thango, hakhe tungmari bango, changmari bango, a jaga o hwnkha khe amtwi khe bolong rok khamo. Hakhe asa hayungni develop country se climate change haiya khe nature bai banchi miya hwnkha khe chwng hai o desh chikon chikon amswk rang kwrwi desh hwnwi saimano developing desh amorok bahai khe yogwi manai. Taisi omo America ni naina thang khe America ni jotoni sai gwnang o haste o no tongo. America ni bade onyo jaga rok hwnkha khe teibo se borok thwikha a jaga hwnkha khe teisa awareness tongmani bagwi amswk borok langma choliya. Haiphano nok hwnkha khe kwbangma a jaga bo khambaikha more than 1000 to 3000 aro nok khamkha. Tei borokni langma chomani hwnkha khe at least 10 jon hwnwi sao. Haikhe teibo da wngno amo saimanya. Haikhe o California wngkha USA haiya khe United States of America ni western side o. O jaga o no America ni joto se gwnang rok tongo. O California jaga bo belai khe naithok, o jaga o beach kinar kinar, haiya khe sumudru kinar belai kheno naithok tei hapung hatai Hollywood norok search khai nai naimano belai kheno hapung hatai a jaga o naithok. A jaga tongtwi view belai kheno naithok. Video ni bisingtwi nukmani ma to ma thangya ko kwpalo tongkha khe ma thangnai saimanya ta haiphano. Haikhe a jaga o 2 miles jaga khamwi thangkha, nok rok tongnai, bolong rok tongnai, jotono tongnai khamwi thangbaikha. Haiya khe 20,000 acre jaga khamkha. Belai kheno hayungni breaking news o cholijakma tabuk twma hwnmale kaisa jotoni sai develop desh America o jaga o sandi khamung climate change ni bagwi onyo jaga o tamo wngnai. Haikhe norok o video no chajak khe like khaidi tei amtwi haino kwtal kwtal update video nainani bagwi channel o subscribe khaidi, bell icon o click khaidi, jephuru kwtal video dao nong noro notification sogwinani bagwi. Tei chini channel kwtal tongo, description o link rijak tongo, amono bo norok support khaidi. Omo khaima hai khe no o jaga o khaima hai khe amswkno khulumkha, hambai.